Jotono khulumbai kha 15 August 76 Independence Day Bharat Hakotoyok mani sal o Bharat Hakotoyok mani sala Tripura hastini joto lukurongno ani sakbai thang te TTA ABC ne ngui hamjangma te khulumai yafaru Hakotor thiongna bagoi choba khainai rongno jangmui to khaimani bising te khainai salo sini Tripura sal lukurok ni yok sanani lamano busung kaham khlaiui thansa khlaiui jatiok lainai nangnai hani bangoi sini Tripura satopha jotono thansa khlaiui chini Bharat Hakotor ni raida mutabek jeng bahai teibo chini rajno manai otrono jeng wansogui beskang bo agok lainai nangnai jotono hambai khulumbai. Hano sang mai no chung le me chen kha chung lu ki ri we ha to rai to gui ha ya ka thang kha ha ta be ban thor be ban ku long ta ku ku sha da no ba ga pha ka tha lai cha ba khai lai kha ha ta ne pai hano sang mai no chung le me chen kha chung lu ki ri we ha to rai to gui ha ya ka thang kha ti ni ni o sha tong thong ma ni sha ma ro chi ni ha
Baikya 15 August 76 Independence Day Bharat Hakotoyong Manisal o Bharat Hakotoyong Manisal Tipra Hastini Joto Lukurongno ani Sakbai Thang Te TTA Sinengui Hamjangma Te Klumaya Faru Hakotor Thiong Nambagui Coba Kainai Rano Jangmui To Kaimani Bising Te Kainai Chalo Sini Tipra Sal Lukurong Ni Yok Sanani Lamana Busung Kaham Klayui Thansa Klayui Satyok Lainai Nangnai Hani Bangui Sini Tipra Satu Pha Jotono Thansa Klayui Sini Bharat Hakotor Ni Raida Mutabek Jeng Bahake Teibu Sini Raj Nomanai Otrono Jeng Wan Sogui Beskang Bo Agolai Nangnai Jotono Hambai